Hello guys, sungtini sini gasni film ni part 1 kain paijagiro. Bayam basung part 1 pairama kamung pia. Oh sorry, part eklogen part 1 anu joto short film no ses kairama kamung. Bayam baburung ni tak sirerong ni exam tongwan bay sini jara tima tonglerong ni exam tongwan bagui pairama liya. Pia sung apana part 1 part 2 kai kairana ni nai tongo. Nai bay di sini grup sab tongwai sirerong sung masa klai. Video funugana masa kelang kok sarwaro. Bagina, kok kok sangana deh. Bahai gasni film rok kaimane bahai rok nang ba tama ongja kanung ibani ni je experience no kisa sai khana gari. Sini busuk problem rok phaikya ba nung sini je dorshok rok no tamani sanai. Sin takuk songna kisa sagara de koyekta. Muni matong khata hogle achjak. Sung tinong khalajak chini gojin short film pairna ni bai mas hayong kha sung pairna nai tong mani pairi mali yatani basinu exam soloi tong ke omani bai sung jora kre ni bagai khai mali yatini sung joton jora man khaba sung tini khaisine ani ror hungklai gojin ko koborong itu baca tigong mani. Ani hirota. Hirota mana ani rulta apa? Koborong itu dakoro itu pisang mani. Kle naik kini baik tu kisu bong mani. Koborong itu ani rulta. Awan sung khane pajak naro maitung di sini sana gozin di film nak. Mana yang go? Hambai. Ini ke tak kelai. Ibong kasini gasni ni bilen. Kayakta kok sai khana gari sini dorshok rok na sung tini ra phaiga pair nei ni jekhlo phano ma pair nei ni khlaiman bu kisa leri thaga ba e samay ma lockdown rokni yang thaga khle tini jekhlo phano pair nei ni phaiga ta tang nu je ei jaga bilen rule ma mani nung bahikle ma tong saing saisung no ang nijino tahane ba binai jai ang nijiu saimi akhai thaga ta usul kala khatang thogi hingke khenala tang nung ei jaga je bilen run khaimani nung ekdom saing saisung sak bising dakko hekle da makhaka hamta hekam khatau ni acha nglai phutinan na bola na nglai imang ni rong bai kisa kok salai de ibaklai sini gosni film ne tak abata to rulo tongkho tak sabani rul buja klaini tak samaya kho pura film bangor pare samasina kisa kok sai khana raga de to nini mobile banda khaiga de sung dajini gajini kari mang khamang bat hapano go jora bukurui exam rok toma bagai kisa leru isa nokhana bagai tini ke kisa pair ni dajini jak tini papanya mani suri semenya nge sungta gira part 1 khasi nai tana part 2 ek logan khaime ma khamong thia burung ni exam rok tongman bagai sung postpone ma khake sung exam tisno tabu khaitong nge tamoni sanai dorshok rok no chin channel tam khai nang nai channel no bagai nanya ta pogdi subscribe like share khaji jasa post ke video hambai ibun bong kha bayar boni channel no naidi channel bung tamani ne khakasang blog naidi ibarak khna sini PUBG group rock brang tamane shooting phai PUBG sa bung thungo tang norong koekta kok sai khna ragra re norong bukhani kok rock sari kasi sar joton thaisa sari bo thaisa sagari বন্ধ খাই দিয়ে নিনা পেন কাজার বন্ধ খাই দিয়ে ekre sari tabang angkla ekjon sadrul ni tamene bana hirini lagane tini parman ka lata gor phai satong darani ba dele kha tang taka ani yang logi rok butam nadi asungang koi mungani samong bas jotona hambai ngai tini norang puruskar hisabe tamanu khatire Sprite. Burang tini puruskar hijabi iro Sprite nungka. Nglata kok thaja sai khana re channel androng buskanga porikolpona bahai temar ongnai kisa sai khana re re. Go chini video rong no na ching ke go like khai de tai comment khai de. Ke norong je exam bisingo kosto khai phaibai abar no sai da norong kisa sai khana ta. Sai khana Samakla. Hasil dorshok rok sungke tini sini i jaga phaijang no pia borong khub borong ni time no khibina ge norong bagoi phayo norong i je sini video no nanya ta pok disin kosto khle phaimen no karon borong exam pasara exam rok no khibina ge phaibayo joto share like khen ta pok baidi hayera na
Boy naidi orang kelas hati ramjang masa ayang ukurogo masa nugano orang asas-asas orang tigong bayar tak bersini nugano Aron Simino hello guys tegi satani guys ko burung natang iro kaisa bike ni shoot na rana naitungo ani bike nari rohajak tak burung na shoot na naitungo kaya tuh orang kabayo orang harungo angono iya orang itu guru gerade burung na ubulai tuh guys naitung